O le lauga i le Suafa o le Atua le Tama, le Alo ma le Agaga Paia. Maua le tatou matua po o se mataupu e tatou fia mafaufau uma i ai i lenei taeao, mai le feagaiga fou e pei ona tatou faalogologo atu i ai. Evagalia a Ioane 17, a ua filifilia se vaega o le fuaiupu muamua lava seia oo atu i lona faaiuga e faitauina faapea, Lou Tama e, ua oo mai le aso, tuu maia le mamalu i lou atalii, ina ia tuu atu foi e lou atalii le mamalu ia te oe. Lou Tama e, ua oo mai le aso, tuu maia le mamalu i lou atalii, ina ia tuu atu foi e lou atalii le mamalu ia te oe. E lelei le tapenapena aua auupega mai le lagi. Lelei ona tatou tapenapena aua auupega mai le lagi. Ua tamasani upu o le atunuu, so o se faamoemoe sii i ai se faiga o le atunuu po o se nuu po o se afioaga, o le mea muamua lava nonofo tapuaia, ona avatu lea o se fautuaga ma se tofa sasaa tamalii o le nuu i le tutusa o aumaga ma lo latou faiva saili ma agai atu i ai. O le faamoemoe, ia tapena le faamoemoe ia ae manuia, ia maua se tapenaga faamaoni. A sao le tapena, le tapenaga, sao le mea e tua i ai, ona iu manuia lea o le faamoemoe. A sao foi le mea e toomaga i ai le faamoemoe o tupulaga po o le autalavou po o ai lava, e ae manu lou faiva. O le mea lea na tatou faalogologo ai i le feagaiga tuai. O le tala i le toeaina ia Elia, aemaise o le soo o lo o tau faataitai, le atalii ia Isaia, o le student a Elia. O le faamoemoe ina ia lelei le tulai mai o le aufaigaluega mo le galuega fakatalai a le Atua, ina ia tapenapena manuia perofeta fou o lo o agai mai aua le upu a le Atua, o latou faiva, o a latou galuega, o upu latou te faasoa ai, ma le faamaoni ma le lototele e faafesagai ai ma tupu ma tamalii o Malo eseese. O le tagi la a Elia iā Elisaia, Elisaia, le a se mea e te manao i ai? Elisaia, se a se mea e te manao i ai? O le toe tapatā a le tamā matua. O le fautuaga faatagata matua, lea ua toe faasoa atu, Atalii, le a se mea lelei e te faia? Le a se mea lelei e agai i ai lou lumanai? Afai e manuia lou tulai mai, ona manuia lea o aiga. Afai e manuia lou tulai mai, ona ae manu lea o le faiva tapuai o nuu ma afioaga. Afai e manuia lou tulai mai, Elisaia, ona manuia lea ma faagasolo filemu le galuega a le Atua. Ia, e vevesi atu le toeaina o Elia, a o la e talitali malie lava Elisaia, Aua e te popole, o lea e lava le ta taimi. Ioe, le mamalu o le Ekalesia i lenei taeao. O le uiga faatamā lea, o le tuitui pea, fagu pea, faasoa atu le tamaoaiga, ina ia lava tapenapena le faamoemoe mo nei ma a taeao. E le fia fai mo se isi se manumalo, a o ai foi o le a ua faalolo. O le faamoemoe atoa o Elia, Elisaia, o lau vaai, o lau silasila, o lau tagatagai, o lau tautala, o lau faalogo, o lau savali, o mea uma ou te faia, mea na e sasaa atu ma ou faasoa atu ia te oe. Aisea? O le laau o le taeao, o le faamoemoe ua toto nei mo a taeao, ia fua mai, fua mai se fua lelei, o le faiga o le soifuaga o ma upu masani, tatou te le nonofo pea. E moni lelei ia fuaitau o le atunuu. O le a le tali mulimuli a Elia ia Elisaia? Elisaia, a nei ailoga a faafeagai lou malosi ma le galuega a le Atua. Pau lava o lea, le a se mea taua e te manao ou te tō atu ia te oe? Le a se mea e tatau ona avatu e lou tamā ia te oe e te tiu ai? Le a se mea e te tapenapena aua le galuega faaperofeta a le Atua? Ia avea ai oe ma toa o le nofoaiga ma le sao o perofeta. Ia fai taua ma tamalii, fai taua ma e ua filifilia, o auauna faamaoni a le Atua. Tasi lava le mea na taunapa i ai ia Elisaia, o le tatalo foi lea a Elia, Nuuli, ua outou masani i faiva i tai o le sami. Ua outou masani ma ua e tamaoai, o sau tapenapenaga e faaeaea i nuu. O lau tapenapenaga e faaea i itumalo, e faaeaea i Ekalesia aemaise o tupulaga. tupulaga o tama ma teine. O le a taeao, a faafefea tupulaga e saili le Atua le filemu ma le ola? O le a se tapenaga a Ekalesia ua faulalai nei i luga? Faalogo foi i upu a Elisaia ia Elia. A oo ina tusa ai ma lou finagalo, Elia, oe lou tamā matua o le perofeta ua toeaina, ua tumu lau fafao, ona faasoa mai lea e ala i le tatala mai o lou ofu taai. O le ofu sa iloga ai oe, o le ofu na e faauluina ai le aufaitaulaga aemaise foi le auositaulaga, ma e faauluina ai ma fai faafaamasinoga. Tatala mai, o le tatalo a Elisaia. Tatala mai, faasoa mai, ina ia ou maua le malosi lena ou te faafeagai ai, auā le upu folafola a le Atua. Ioe, o le tala a Elia, Elisaia, e manaomia lou i ai i le aso lea, e manaomia lou auai i le aso lea, le aso e sasaa atu ai le tamaoaiga faatua, ma le aso e to atu ai le pule faatua ia te oe. So e manaomia la lou auai ma lou tapuai mai, ona faapena lea ona fai. Ua siitia ae Elia e pei ona aumai e le tala Tusi Tala. Ua siitia i luga Sikarioto, ua vaai atu, ua agai atu i le ea, ua agai atu i le lagi, ma ua alu atu ai faapena, ona togi mai lea o le ofu taai, o le ofu tapulupulu. O le ofu ua i ai le mana o le agaga o le Atua i le aufaitaulaga, o le ofu o le auperofeta. Na muamua lava oso ia Elisaia e test le ofu pe sao. Oso Elisaia e fia iloa e Elisaia pe atoatoa le ofu lea. O le a faafefea ona fai e Elisaia? Savalivali atu i le vaitafe o Ioritana, ona tā lea e Elisaia le vai. Fia iloa e Elisaia pe vaeluaina po o i ai le mana o le agaga o le Atua i le ofu na to mai lona tamā o Elia. Fai mai na tā, ua matutu le eleele, ioe o le Atua fai vavega, le Atua e mamana mea na te faia. O le Atua na te suia mea ua le feagai ma le mafaufau faatagata, ae sui mea tatou te maofa ai pea. Ua tā le ofu, ua taia le sami i le vai Ioritana, ma ua vaeluaina. So o se mea faigata, so o se mea lava e tugā, a faafeagai ma le tagata, ae tatou te lafoai i aao agalelei o le Atua, e iu manuia le faamoemoe. Ioe fanau a Nuuni Metotisi, tulou lava lou paia. Ua outou masani a oo ina taumavae ma matua ae tutu atu e o e sailiili aoaoga i fafo. O upu lava nei e le mafai ona misi. Faamaoni, tatalo, ma ia avatu i ai lo outou loto atoa o lea e tapuai i le nuu. A manuia a outou sailiga, manuia le faamoemoe, e manuia ma talalelei matua ma aiga. Le mea lea na fai e Elisaia, ioe, po o le leva i totonu o le Ekalesia, po o le a le malosi faale-mafaufau ua tatou i ai, e manaomia le tatou tapenapena faale-Atua. Ae faafefea la le tapenaga faa-Keriso Iesu? O le mea na faasoa e le Atua ma Lona Alotalii pele e toatasi. Fai mai le fuaitau o le Ioane 17, ua fetalai atu ia mea e Iesu, ona tepa ae lea o ona fofoga i le lagi ua faapea atu, Lou Tama e, lou Tama e, ua oo mai le aso, e oo lava i toe aso ua luluti mai o le soifua o lo tatou Alii Faaola, e le mafai ona galo lana tatalo, ioe, le tatalo a le Ekalesia, o le tatalo e tua manuia ai le faamoemoe. O le tatalo le sootaga o le tagata e sasaa atu ai ona manatu, o ona logona lilo, e faapaia e le Atua ma faataunuu e le Atua, e ave mea e te le mafaia, e faataunuu e le Atua i mea ua fuafuaina mo oe. E ave foi oe e le Atua i le mea e te le fiafia i ai, ae ne i mulimuli ane, e faapena ona faia pea o lona finagalo. La Keriso, lou Tama e, ua oo mai le aso, tuu maia le mamalu i lou atalii, ina ia tuu atu foi e lou atalii le mamalu ia te oe. O le mea faasoa lea a le Atua ma Lona Alo pele o Iesu, o le eternal o le Atua. E le o taumafai Iesu e faapea atu i lona Tama, Lou Tama e, aumaia le paoa ou te sui ai tulaga uma o le olaga. Aumaia le malosi ia te au, ou te suia ai e faafitauli ma e amio leaga. Pau lava le mea na taunapa Iesu, o le mea na i ai mai le amataga e le i fuafuaina le lagi ma le lalolagi. O le mea na faasoa e le Atua, na tiu ai le nonofo alii a le Atua, aemaise Lona Alo pele o Iesu, lea ua toe tagi ai Iesu, Tuu maia lou mamalu, lou eternal, le Atua, tuu maia i lou atalii, ina ia ou le taofi ma mau i ai, a ia mafai ona ou toe faasoa i ai, ia mafai ona ou avatu i tagata, ia iloa ai o oe o le Atua e soifua, o oe o le Atua o le faavavau, o oe o le Atua e paia ai mea uma. Lea na tali ai Iesu, aumaia le mamalu, auā o le mea na ta faasoaai mai le amataga. O le a se mea le mamalu o le Ekalesia? O le a se mea e te fia faasoa i luma o le Atua? E i ai faafitauli o Ekalesia i fafo. Tele Ekalesia gaogao. Tele Ekalesia ua liu Ekalesia liulotu fanau. A o le galuega ma le tatalo o le aufaigaluega, le Atua faafofoga, taitai manuia mai alo ma fanau o le atunuu, ina ia matou viia oe. Taitai mai ma foai mai mo i matou lou mamalu, ina ia faapena ona matou gagana ai, matou tautalatala ai, ina ia matou lagona pea o lo o i ai pea lau afio nei ma aso uma lava. Ioe le Ekalesia i lenei taeao, ave ia lenei itula ou te faafetai atu ai, faamalo faafetai. O se tatou masaniga puupuu, a ua 100 miliona o foliga matagofie. E ui ai lea, ua e susu atu lava alii lau susuga i le faifeau, e oo i Universal Studio a matou e nofo i Amerika matou te le i oo i ai. Ou te le i oo foi au i Disneyland. Ou te le iloa, ou te iloa la e tu i Anaheim, ou te le i oo i ai. A lea ua faafetai Nuuni, ua ave lou loto i tama e faafiafia i le matagofie o Amerika. Fai mai tala a toeaiina, a oo i Amerika e uma loa le lagi, soo ma Amerika i lona matagofie. Ia o tala ia e le talitonu ai se isi. A o le faaaloalo i lenei taeao, ua maualuga e le gafatia. Ua e tu mai lou pulelaa i si o matou solo, matou te lagolagoina ma tausoa le galuega i lenei taeao. Le Atua e upu lava Iesu, lou Tama e, tuu maia lou mamalu ia te au, ina ia ou toe faafoi atu ia te oe. Le a se mea tautino a le Atua o ia te oe le Ekalesia? Le a se mea o e tiu ai? Mea ua tau toe faafoi i le Atua soifua ma le ola tapuai. Aua ne i o tatou taofi mamau, a ia tatou iloa ona toe age ma faafoi i le Atua, ina ia viia ai pea le Atua faavavau, faavavau lava. Maria o faipesa tonu, fiafia e faalogologo. Aleluia. Manaia lo outou soifua galulue. Tele ma matagofie tou falesa. Ua selau pei a la e fai falesa i luga i lagi. Ia, ia manuia tele le tatou mafutaga i lenei taeao. Ia viia le Atua.